Поладовсь эрзянь ды мокшонь кельтнень покшчись Пушкин лемсэ Мордовия Республикань раськень ловнома кудосо. Туво экшсэ кортавсть эрзянь ды мокшонь кельтнень сехте вадря практикатне эрьва кодамо сферасо кельтнень ванстомась ды сравтомась. Темань поладсы Александр Данильчев. Туво экшсэ покш кортамонь ютавтыцятне Равкужонь финнэнь-угрань раськень культурань куншкакурось, Мордовия Республикань культурань, раськень политикань ды архивень тевень министерстванть лезксэнзэ вельде. Эряви теемс тане, чтобы од ломатнень улель мельснэ сядо тов содамс мокшень эрзянь кельть и коинькань кирданькань. Тявтамо улить тонавтнемат, конат ютавтовить и мерктамо интернет вельга, тинське ультядо ётксост, конат те практикатне не сатиить. И мерктамо ламо ютавтневи илада, Косо тявты жо гайги маряви минь мокшонь эрзянь келенькем. Эрзянь ды мокшонь кельтнень кастомга покш важодема ветяви Огарёв лемсэ Мордовиянь университетэнь филологиянь факультетсэ. Саемга, параллельной корпус те истямо тарка, косо пурнавить ламо валрисьметь эрзякс, мокшокс ды рузокс. Теке марто аволь весть кортавсь кельтнень цифровизациянть вельде кастомадояк. Истя, Валентина Гришунина зярыя ковт вети РУВИКИ од интернет-энциклопедиянь мокшонь пельксэнть ды пурны ламо лездыцят. Зярдо быди, мерктям РУВИКИсь тоже тявтамо кодамо термин, афнем течи тезам голганзо сембе содасазь. Вот. И те именно од интернет-энциклопедия, конац мольфтеви вятеви Российской Федерациянь кельтнень коряс эрькодам пелькссэ. Вот. И синьотксост как раз и мокшень кельске, и эрзянь кельске. Теке марто кортазельть тонавтомасо, культурасо, искусствасо вастневиця стакачитне. Весемесь аламонь-аламонь изняви, зярдо путат ламо вийть. Истя, Андрей Бочканов неть читнестэ нолдась Минь истя эринек лемало моронь од пусмо, мезе сеске кирвазтизе тиринь келентень вечкеманть седеяк пек. Анокстамось мольсь куватьс, паряк и шка, минь арсинек, кодамо сон те альбомось должен лисемс. Сон лиссь истямо морот, вети морот, аламо морот вети, ансяк ялатеке эрьва морось вейкень-вейкень лангс а молиця ды эрьва ломанесь эрзя, руз, мокшо муе эстензэ сень, мезе эстензэ вечки. Меельце иетнестэ этнокультурань тевтнесэ кармасть важодеме ламо од ломанть. Минек университетсэ теевить ламо проектт, конатне ютавтыть эрзянь ды мокшонь кельтнесэ. Минек кармить выпускать сказкат, конатне ланга минь кортылинек аволь весть, конатнесэ минь карматано ютавтомо школатнесэ, карматано максомо эсест эйкакштненень. Для меня лучшая практика – это, наверное, все-таки введение молодежь в национальную культуру посредством музыкальной культуры. Вот, что на сегодняшний день и делает этнографическая фольклорная группа «Мерема». Покш промкссо кортасть. Тиринь кельтнень ды культуранть виевгавтомга ютавтовиця важодемась карми поладовомо седе домкасто. Александр Данильчев, Максим Спиридонов, Кулят.